Halo, coba unboxing Klakson Bosch sama si kucing. Tuh isinya tuh. Bosch. Relay juga pakai Bosch. Mana Bosch? Tinggal colok-colok sih ini mah. Tuh, soket tinggal colok. Si kucing. Yuk kita pasang. Kodi. Nah, udah kepasang. Kita kacakan penempatan sini nih, sama gantiin klakson yang lama. Ini yang lama. Acak-acak. Ya resiko kena air. Apa-apalah. Sampel suara. Kenceng kan? Oke. Klakson Bosch. Terima kasih.